Miroslav Antić, šta je najveće? Nebo je nešto beskrajno, duboko i široko, pa ipak kao od šale stane u svako oko. Jer oko je veće i najveće od svega. Veće od grada, od brega i veće od moga tate. U njemu može da živi neznanih svetova bezbroj. U njega ptice dolete, u njega putevi svrate. U njega uplove brodovi, dojeglju se kući i trgovi. U njega dojure autobusi i dotrče svi moji drugovi. Jer nebo je kao sva mora. I još jedanput toliko. Njega nikada nije prepešačio niko. Ni oplonio niko, ni obleteo niko. Jedino ako mama u moje oko došeta, tad nema mesta za nebo, za ptice, za mora široka, jer mama je veća od neba i veća od cijeloga sveta i veća od